Кашни ытларикун тата кӗҫнерникун 18:45 минутра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне тӗплӗ калаҫу кӑларӑм тухать. Республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене министерствӑсемпе ведомствӑсен ертӳҫисем, предприятисен пуҫлӑхӗсем, экспертсемпе аналитиксем тишкереҫҫӗ.